Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya dai ngu na 2023 ning, August shata 17 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Ninggawn mung masa hte Wunpawng labau sharin hkaja hpawng galaw ai shiga, TNLA hpyen la rim woi mat ai Hpyen Yen mung masha marai shi jan hpe ya aten du hkra n dat ya shi ai shiga, Hpakan ginra Yu Ma Lawk kaw mung mare masha marai lahkawng gap sat da hkrum ai shiga hte kaga sawk katam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Dingdung ginwang ginjaw n-gum la lahta, Putau ginra nga Wunpawng amyu sha ni hpe Ninggawn mung masa hte Wunpawng labau sharin hkaja ai lam hpe August shata 17 ya shani kaw na sharin hkaja nga sai re. Hpawng lamang hta Dingdung ginwang ginjaw party komiti ningtau amu madu langai, Salang, Lapa, Asa Gawn, Hkalum mungga shaga ai hte, Hpawng Hpaw mungga hpe Dingdung ginwang ginjaw Daba Nau Up, Du Kaba Lamung Naw Li Gawn mungga shaga ai hta, Putau ginra nga Wunpawng amyu sha ni hpe Ninggawn mung masa, Wunpawng labau sharin hkaja na masing gaw ginjaw kawn lit jaw ai hte maren galaw sa wa ai re. Madung yaw shada ai lam gaw Wunpawng amyu sha shada myit hkrum, kagyin gumdin ai hte makai hkak wa na matu yaw shada ai re majaw, yak hkak ai lapran aten hpe manu shadan let, myit lawm ai hte sharin hkaja sa wa ga nga nna mungga shaga ai. Putau ginra nga Wunpawng amyu sha ni, Ninggawn mung masa hte Wunpawng labau hpe chye na let, grau myit hkrum wa na hpe myit mada let, Dingdung ginwang ginjaw kawn lit la ai hte, Putau ginra Wunpawng amyu sha ni hpe lit la sharin ya ai re. Ndai lang hte rai yang, num daw masum lang rai sai re hpe mung chye lu ai. Ninggawn mung masa sharin hkaja ai lam hpe nhtoi 10 ya masat da ai re hte, Ninggawn mung masa, Wunpawng labau sharin hpawng hta Dingdung ginwang ginjaw kata na ningbaw ningla ni, amyu shayi ni sa shang lawm ai lam Shi Sawk Uma shi tang madun da ai. Namhkam Ne Win ni hpyen yen dabang kaw na mung mare masha marai 13 hpe lai wa sai April shata hta TNLA hpyen la ni kawn rim woi la mat ai kaw na ya aten du hkra bai dat ya ai lam n nga shi ai re hpe na chye lu ai. TNLA hpyen la ni kawn hpyen yen dabang de akajawng sha shang wa nna hpyen lahkawn ai hkrang hku nna marai 13 hpe rim woi mat ai re. Rim woi mat ai hta asak kaba sai gumgai dingla mi mung lawm ai re. Ya aten du hkra hpa shiga mung n na, si ai hkrung ai mung n chye lu shi nna, grai myit tsang nga ai lam, hpyen yen mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Rim woi mat ai marai 13 hpe bai dat ya na matu, dabang kata na salang ni hte nta masha ni kawn sa tsun ai lam galaw ai rai tim, TNLA hpyen la ni kawn hpyen lahkawn ai re majaw, n lu dat ya sai nga nna tsun ai sha n-ga, rim woi mat ai kaw lawm ai asak kaba sai gumgai dingla marai mali hpe gaw, nta masha ni bai sa galai la yang dat ya na lam tsun ai re. TNLA ni kawn lai wa sai March shata 20 ya shani hta mung, hpyen yen dabang kaw na ramma ni, asak 60 ning, asak 80 ning re ai gumgai dingla ni hte, asak 18 ning n hpring ai ma ni hpe du hkra, hpyen lahkawn rim woi la mat ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung mare masha ni gaw, mare buga de bai wa nga na matu tsun ai rai tim, seng ang ai lit nga ai salang ni kawn mare buga de shim lam n nga shi ai hkam bawm ni mung grai naw nga ai majaw, wa tim bungli n mai galaw sha ai nga nna ahkang n jaw ai re. TNLA ni kawn ya hpyen koi yen nga ai ginra kaw, dum nta nga shara jahkrat ya na lam tsun ai rai tim, shanhte shara jahkrat ai kaw nga yang shanhte myit ra hpyen lahkawn ai mung hkap la ra na re nga na tsun ai lam mung na chye lu ai. Hpakan ginra Gwihka ginwang daw, Seng Zup Ninghtawn, Yu Ma Lawk kaw August shata 16 ya shana, hkying 10, manit 15 ten daram hta, masha marai lahkawng hpe gap sat da ai lam na chye lu ai. Gap sat da hkrum ai yan gaw, Yu Ma lam maw kaba, masat shadaw mahkrai pawt kaw marai langai, Yu Ma lam lung seng gat lawk wang chyinghka shawng kaw marai langai hpe gap sat da ai re. Gap sat hkrum ai yan gaw, Myen amyu sha hpan rai nna, kadai gara wa re hpe gaw n chye lu shi ai hte, sat da hkrum ai yan gaw, baw kaw sanat pala ningma hte si ai re lam na chye lu ai. Gap sat da hkrum ai yan a sinda kaw mung, ndai yan gaw lagut damya re lam hte, Myen hpyen gumshem wa a masha re lam hpe ka shakap da ya nna, sat tawn da ai rai tim, kadai gara uhpung ni sat da ai re hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai re. Lai wa sai ten hkan mung, Myen hpyen gumshem dap kawn, gasat poi hta shanhte maga si sum machyi ai lam law wa yang, rim woi da ai mung mare masha ni hpe lam maw ntsa hkan gap sat da nna, ya na zawn, wuhpung langai ngai sat da ai masa hku nna, kumla madun ai lam, seng ang ai salang ni tsun ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Sagaing ginwang Kanbalu mare de sa nna, mara kata mung mare masha ni hpe PDF ni hte matut mahkai ai ni re ngu ga baw hte sawk jep nna rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai bat hta mung, laknak lang ai wuhpung langai mi kawn mare de shang wa nna, dum nta kaw nga taw ai mare masha marai manga hpe PDF ni hte matut mahkai galaw ai re ngu, sanat hte gap sat da ai lam ni mung nga ai re. Mare kata ya na zawn, mara kata gap sat hkrum ai hte rim hkrum ai lam ni jahkring hkring byin nga ai majaw, shim lam n nga grai hkrit tsang nga ma ai re lam na chye lu ai. Sagaing ginwang Kanbalu ginra kaw, Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung mare masha ni hpe sawk jep lam jahkring hkring galaw nga ai sha n-ga, mare kata hpyen n-gun jat shang wa nna, sanat kaba gap ai lam, mare wan nat ai lam ni galaw nga ai majaw, mare masha ni shim lam n nga hkrit tsang ra nna, nkau mare masha ni gaw nam de mai byin ai hku, hprawng koi yen hkawm ra ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai shata kaw na, Pazi Di mare kaw wa gap hpang ai kaw nna, Kanbalu mare maga de hpyen n-gun jat, lajat lana htu shadu shang wa nna, mare wan nat jahten ya ai lam, nbungli bawm jahkrat ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, dum nta ni wan hkru hten za mat nna, hpyen yen ai masha marai 15 jan du nga sai re lam matut na chye lu ai. Sagaing ginwang Kanbalu hte Pazi Di mare masha ni gaw, Myen hpyen gumshem dap a hkrup mara rai, sanat gap mare wan nat ai lam ni hkrum kachyut ai sha n-ga, mare kaw ngam taw ai mung mare masha ni hpe mung, kam ai hku san jep, rim adup zing re ai lam ni mung hkrum sha nga ai re hpe na chye lu ai. Myitkyina ginwang, Laga Bum ginwang daw, Loili ninghtawn kata na, Mukawng hka makau mayan na sun hkauna na lamu ga eka 1000 lam hka lim nga ai lam sagawn chye lu ai. Ndai laman hta lamu marang htu sawng ai majaw, Mukawng hka kaba wa nna Mukawng hka makau hkan, yi sun hkauna lamu ga eka 900 ram gaw hka lim mat ai majaw, mam hpun ni hten za ma na hpe mung shawa ni myit tsang nga ma ai re. Hukawng ginwang, Wuntut Bung ginwang daw, Wara Zup ninghtawn, Nawng Mi mare, Nawng Hkang pa hte Dumbang ginwang daw, Lawa ninghtawn kata na Drung pa, Dumbang pa ni kaw mung, ndai laman marang htu sawng ai majaw, hkauna mam ni hka lim mat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Dai ning laman hta Hukawng ginra na yi sun hkauna mam nkau mung, mam hpun ni hkyeng hkraw wa ai lam nga ai hte, hpa majaw re ngu lawng lam hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Lai wa sai shaning hkan gaw, mam hpun ana byin hkrum nna hten za wa ai majaw, mam pru shadang ram ram yawm mat ai re. Yi sun hkauna hpe madung kan bau magam bungli sut hpaga langai hku galaw sha nga ai mung mare masha ni ram ram sum chyi mat ai lam nga ai re. Dai ning mung, mam hpun hten za ma nna, mam pru shadang yawm mat na hpe, hkauna galaw sha nga ai mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.